Along nangkedun an atum aphan neli kurusar chengchenglok, dak laso arnam kardom along kacherap kachetu lapen ke laso arnam kardom along Rongker along laso hirjume kachohang abangphu bangphi atum aphan anta neli ningkan kimi, Karbi ningkan kimi lapen ke Rongker akardom parjiklo, kadokave akardom. Neli lasi langrapet Rongker Karbi Arni, Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso akehai, Land Revenue Board Chairman Dorsing Ronghang akehai pen danglok, dak Rongker Karbi laso a-committee a-president secretary pen chenglok kacherapdun abangphu bangphi lapen kurusar akehai atum, je Monsan do pen ilitum kemang kiru akam pen chenglok rengdok rengni Karbi Anglong, rengdok rengni do pen sai angdeng an tame ilitum kemang kiru akam ingsamjin pen ketun ponji aphan ilitum pini Hemphu Mukrang Rasinja along hirjume chehang ponlonang. Lapen ilitum akurusar atum non ilitum alangtum non arki ponbom along so pilong te, lasi nelitum Team Karbi Anglong ahin pen tame Karbi Anglong Monsam kedo pen rengdok rengni kedo longji aphan lapen ke sai angdeng an tame isi isi pen kechunji aphan Rongker ahirjume chehangsi kadokave aphan neli ningkan kimi akardom lapen Rongker akardom pajirsi neli lamthe tengtoi kardom. Pini labangso Diphu hithi angbong Than Rongker karkli pon la nelitum isi a-committee do. Diphu hithi Than Rongker karkli committee pusi nelitum chi-irlo. Lapen pining an nelitum ningkan phli kechok anlo. Lapen labangso athan karkli pon lake ilitum Diphu abojar angbong mate Diphu town angbong la-an sose kachingthur anatthu lapen la-an sose choklem chodam anatthu, la-an sose avarsai lapen rengdok rengni pen kachoklem longji aphan, dothak mesenji aphan, laso alamthe en pensi nelitum dak Rongker arkli ponlo. Lapen kechengsi abangke ethe alam dothulang lake Rongker ilitum aphurkimo lo lapen ilitum ajutang lo. Karbi akhei ajutang ta Rongker henlo kethenei ilitum along. Lasi ilitum so Karbi atum kachini chot kali, pirthe angkangpi ta la-an sose pachini nang lapen la-an sose anong pachethang nang pusi nelitum laso kemang pon pensi dak Diphu hithi angbong nelitum Rongker karkli pon kebi pon alamthe ke lapu helo. Metpet, jasemet pet nelitum than kepon arnam pon amen ke lahelo. Kechengsi Hemphu Mukrang Rasinja, adunthu Inglongkiri Kesar, Inglongkiri Ariso, lapen Dorom, lapen Hemphu. Son pho si nelitum dak pon-iklo.